بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, kouma nou koumans li, alhamdulillah, la dernie fwa, ki li bon nou rapel noumem, bazan lor konn linportans d'enn kiksoz, sa pou amenn fason ki mo prepare pou sa kiksoz la. Ki linportans mo donn sa kiksoz la? Demin ena enn maryaz kot mwa. Komie per de fami pa dormi aswar? Konn enn kout manze net marke la? Li gagn drwa. Parski li invit sertenn personn, li bizin onor zot. Me selman, ou kone komie dan ou fami pa pou fer namaz la? Ser frer, ser, dimoun la fini manze, alhamdulillah, komanter ki li fer lor ou manze, sa pa pou dimini ou rekonpans. Sa pa pou dimini ou rekonpans devan Allah. Ou'nn onor zot, ariv sa ki'nn arive lor manze la, alhamdulillah. Me selman mwa ki ena maryaz kot mwa, kisannla ki'nn dir mwa mo kapav retard namaz? Kisannla ki'nn dir mwa mo kapav pa fer namaz? Komie koumsa? Bazan lor linportans ki mo donn enn kiksoz, ser frer, ser, mo preparasion pou sa kiksoz la kouma vini. Si nou pran li depi enn zanfan, vedir enn etidian, so preparasion pou so lexame, pou so lekol. Dime larantre, premie zour lekol. Kouma li prepare? Demin mo ena enn interview, kouma mo prepare? Komie call mo'nn fini fer? Komie konsey mo'nn fini pran? Me selman, ser frer, ser, sa Isha ki mo fek fer la, mo ankor e mo touzour pe kontign fer li, kanmem pa'nn konpran, kanmem pa'nn resi mazinn Allah subhanahu wa ta'ala ladan. Pa fer non, enn fwa mo'nn vini, non? Kan nou get parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, ena parmi bann musalli, vedir bann ki'nn debout inn fer swalat, kouma zot fer salam, Allah subhanahu wa ta'ala retourn sa namaz la kouma enn sifon sal dan zot figir. Ser frer, ser, mo pe dir pou ou la, mo pe dir pou mwa, mo namaz la. Sa Isha ki mo fek fer la, si imam pa fer salam la a vwa ot, assalamu alaykum, mo ti pou res dan mo imazinasion la, mwa. Mo ti pou res ladan. Komie dimoun ki pli pov ki mwa, ki pli malad ki mwa, ki pankor manze, ki'nn fer sa Isha la pli sinser, pli konsantre ki mwa? Komie la? Sa Isha ki mo fek fer la la, zot Isha, ser frer, ser, inn monte. Mwa, mo Isha pa'nn desot mo zorey. Kifer? Reget kouma nou pran sa aksion ki apel vinn koz avek Allah. Inn tro tann li namaz, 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 al fer namaz, azan pe done. Non, ser frer. Ofet, se lokazion ki mo vini pou konvers avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser, par nou dir lor kisannla swalat namaz obligatwar. Nou dir bien, kan nou pe dir lor kisannla, se pa enn kestion demosion. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, inn fini dezigne enn personn kouma li enn mizilman, vedir li'nn konn Lislam, li'nn rant dan Lislam, namaz vinn obligatwar lor li. E sa kouma nou ti presiz li bien ladernie fwa, kan nou pe dir namaz obligatwar, ser frer, ser, nou pa pe koz fer lizaz la. Nou pa pe koz, on dirait, kan mo'nn fini fer sink namaz, letan mo sorti sa. Zordi mo'nn manz avek tou mo namaz. Me to pa'nn fer nanye la. To pa'nn fer nanye. To ti oblize fer sa. Ou kone ki apel Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa obligasion la lor nou. Si mo pa amenn sa sink la, ser frer, ser, nou pa kone ki kantite pese, so konsekans kapav fer lor mo lavi lakoz enn namaz ki mo'nn rate. Sa nou pa resi kone sa. Me selman et sir, sak namaz ki nou rate, li pou ena enn konsekans lor nou lavi. La ou dir mwa, non, kone, mo konn boukou bann ki pa fer namaz, zot pli dan bien ki mwa. Ena pou dir ou sa. Ler a sa panse la, nou dir lapersonn retourn lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Dan soura 6, soura Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e pou ena parmi bann dimoun ki, tank nou kontign rapel zot, nasiya mimma dhukkiru bih, sa ki zot pe rapel zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, fafatahna, nou ouver sa laport dounia la net pou li. Tou biznes ki li fer marse. Kot li poz so lipie, li reisi. Tou sa ki li fer, ser frer, ser, li reisi. Ou kone ki fer sa? So dezobeisans ki fer li fer koumsa. Parski sa se prinsip Allah. Prinsip Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, pran li bien. Fodre pa mo panse lakoz mo travay pe reisi, mem mwa pe fer namaz, be Allah ankor kontan mwa ta. Dan mo pa'nn fer fajr zordi, se enn gran vandredi koumsa. Okontrer, zordi mo fer plis lavant. Ah, to pe krwar koumsa la. Oubien to tom dan sa kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan pe rapel to mem to pa pe konpran, Allah subhanahu wa ta'ala ouver laport sa dounia la net pou twa. Me selman, enn sel kou li inn trap twa lerla. Enn sel kou. Donk, to tom dan enn kategori la. Kan nou pe dir, ser frer, ser, lor kisannla swalat obligatwar, swalat obligatwar lor enn mizilman. Li Sintespri, vedir li pa fou e li finn atenn laz piberte. Samem tou. Namaz obligatwar lor li. Ena enn rezon to retard li, swa to enn vwayazer. Ena enn rezon mo pa pou kapav fer li lakoz mo enn fi, mo enn madam, mo dan mo peryod. Ena enn rezon ke sa enn lot kiksoz. Me selman kouma sa trwa la inn vinn lor twa, kone namaz obligatwar lor twa. Fer bien ladiferans. Kan li pa obligatwar lor mwa, avek kan li obligatwar, me selman lalwa dinn permet mwa pou retard li. Lalwa dinn, limem ki dir mwa, mo bizin pa fer li. Lalwa dinn dir mwa, to bizin dimini li. Lalwa dinn mem ki permet mwa sa. Konpare avek enn ki sa deza pa obligatwar lor li. Enn ki namaz pa obligatwar lor li, ser frer, ser, sa se enn lot kategori sa. Non, isi li vinn obligatwar lor li. Li enn mizilman, li ena lespri e li finn atenn laz piberte. De la nou ouver enn parantez. Parski nou abitie tande, ser frer, ser, laz piberte, laz piberte, ki sif sa? Ofet, laz piberte, se pa enn laz dan sif. Me selman, se bann kriter ki ariv lor sa zanfan la, vedir sa garson la, sa fi la, kouma ariv li sa bann kiksoz la, enn ladan, enn. Pa bizin ariv tou, enn sel ladan ariv li, linn atenn laz piberte. Inn ariv li sa laz 7 an, inn ariv li sa laz 8 an, laz 9 an, sif pa vedir nanye la. Kouma enn parmi sa bann kalite la vini enn sel, ser frer ser, sa zanfan la finn atenn laz piberte. Ena enn diferans ant laz piberte avek matirite. Dan din, apel li baligh, me selman ghayr mumayyiz. Li pa konn diferansie li. Komie koumsa? Ena dimoun, ena zanfan, li ena 12 an, 13 an, 14 an. Labarb tou, moustas tou, me selman ou tann li koze, ou get li. Dir, kouma dir, li ena 6 an, ta. Gran garson, bel lekor. Me selman ou get so rezonnman, ou get li koze. Li pa pe badine la, hein? Li dir, kouma dir, enn zanfan. So paran bon koz ar li, to'nn vinn gran aster. Li pa konpran. Lekontrer. Lekontrer. Ena tifi kapav 7 an, 8 an. Li koz ar ou, li donn ou bann rezonnman. Ou trouv enn tifi 20 an ki devan ou. Tou ena dan din. Lalwa din inn fini koze lor bann zanfan la. Ki sa zanfan la, li pankor ariv baligh, me selman li mumayyiz. Li pankor ariv laz de piberte, me selman li konn diferansie. Li kone ki bon, ki pa bon. Sa zanfan la, deziem la, vedir ki pankor ariv laz piberte, me li konn fer diferans, so bann aksion pankor ekrir. Pa lakoz par lord Allah, li'nn fini fer siziem a laz de 8 an, ou panse so bann aksion inn ekrir. Non. Fodre li atenn laz piberte. E bann sign la, li kom swi, ser frer ser, si li enn garson oubien enn fi, kouma enn, vedir swa li gagn sperm, swa li gagn so hayd. Kouma li gagn premie, ser frer ser, kone li finn atenn laz piberte, kelkeswa laz ki li ena. Kelkeswa laz ki li ena. Deziem, ser frer ser, bann seve. Nou dir bien ou. Kan nou pe dir bann seve, vedir anba lebra, oubien dan so parti prive. Ena ki dir kapav lor so lestoma, me selman pli presizeman, kouma ou trouv seve koumans pouse anba lebra de mo zanfan, mo trouv seve koumans pouse, mem ou trouv li dive, vedir ti pik-pik. Ou trouv li dan so parti prive, et sir, namaz obligatwar lor li. Ou, trwaziem, formasion dan so lekor. Antan ki enn fi, nou pe konpran ki nou pe dir. Mem li pankor gagn premie, mem li pankor gagn deziem, so lekor inn koumans devlope, mo tifi inn atenn laz piberte. Tou bann lalwa koumans aplik lor li aster. Ser frer ser, li inportan pou nou konn sa ki fer. Pena tabou, pa tabou, nanye la. Parski mo zanfan so Ramadan pe koste la, roza obligatwar lor li oubien non? Mo zanfan azan pe done, sa namaz la obligatwar lor li, wi oubien non? Sa ki vini la. Donk, trwa pwin ki fer enn dimoun namaz vinn obligatwar lor li. Enn, li enn mizilman. Deziem, li Sintespri, vedir li ena lespri. E trwaziem, ser frer ser, se enn personn ki finn atenn laz piberte e parmi bann kalite, bann sign, se sa bann sign ki devan nou la. Nou kontigne par nou dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, رفع القلم عن ثلاث، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يعقل. Laplim finn et anleve lor trwa personn. Vedir, kan pe dir laplim finn et anleve, vedir zot aksion pa pou ekrir la. Premie, selwi ki pe dormi ziska ki so somey kase. Me sa, fer bien atansion lor la. Fodre pa ou panse ki gramatin mo'nn dormi fajar, vedir pa'nn ekrir. Non, kan pe dir laplim finn leve, vedir laplim pa pe ekrir, inn ekrir to'nn dormi, to'nn rat fajar. Kan pe dir laplim finn leve, vedir to pa pe koze, to pa pe bouze. Sa ki li pa pe ekrir. Sa ki li pa pe ekrir. Me selman, dan to somey mem, li pe ekrir, to'nn tann azan fajar done, to'nn pe revey. Li pou ekrir li. To'nn leve 6 er edmi, soley inn fini leve. Li ekrir li. Fodre pa nou konpran hadith la kouma dir, ah, vedir si mo dormi korek. Non. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn zanfan ziska ki li vinn baligh. Ser frer ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ladam ti vinn avek li, ti atrap so ti zanfan. Enn baba. Li dir li, "Ya Rasoulullah, alayhi al-hajj? Eski lor sa zanfan la ena hajj?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir mama la, "Wi, wa laki ajrun." E to osi to gagn rekonpans. Sa zanfan la, letan ou'nn amenn li fer tawaf, ou'nn trap li, ou'nn fer Safa Marwa, anz la ki pe fer? anz la pe ekrir bann bonn aksion ki sa zanfan la pe fer. Sa dinn. Zanfan la inn rant dan masjid, linn fer wazou laba, ekrir sa zanfan la inn fer wazou. Dan linn fer wazou, linn pran delo, linn avoye tou la. Enn zanfan sa, sa bout la pa ekrir selman. Sa bout la pa ekrir. Li rant dan masjid, Allahu Akbar, li gagn premie takbir. Ekrir, li gagn premie takbir. Imam koumans lir, li fini ariv dan lot kote dan saf li, en. Linn ariv lot kote dan saf la. Parski kan ou fer salam, li laba la, li. Me selman, sa bann postir ki li pe fer la, lor tou pe ekrir so rekonpans. Lor so bann sanzman pozision, sa pa ekrir nanye. Li leve gramatin, li fer sehri ek so mama, papa, donn li rekonpans sehri. 10 er, 11 er, li nepli kapav. Li kase, pa ekrir okenn pese pou sa zanfan. Sa lalwa dinn. Vedir pe ekrir pou li, wi, non? Pe ekrir. Kan pe dir nou laplim finn net leve, pa inn net leve, fini. Vedir zanfan la fer sa ki li pa fer, pa ekrir. Non. Se pou sa nou pou trouv hadith ki vinn answit, a ki pwin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou. Donk nou bizin konpran kan pe dir nou laplim finn net leve, ser frer, ser, li pa'nn leve konpletman. Li finn leve konsernan bann aksion ki interdi pou li. Me lor bann bonn aksion ki li pe fer, sa pe ekrir, e parey koumsa, sa vedir, e ki enn fou ziska ki li gagn so rezonnman. Vedir, kouma li perdi so lespri, pa ekrir. Pa ekrir ki ete? Bann erer ki li fer. Pa ekrir bann erer ki li fer. Dan so fou, kan azan done, dir, "Ou res trankil, to va tann azan." To fou, to pa kapav pran twa kont. Zame. Sa ki linn dir la enn bon parol, ekrir pou li sa. E enn fou kan mor dan enn lakaz enn mizilman, ser frer, ser, li gagn jannat. Enn fou, oubien enn fol, oubien gete kouma ou pou apel li, sipa enn mongol, et cetera. Ser frer, ser, li mor dan enn lakaz enn mizilman. Zour Qiyama, li pena pou rann kont, li gagn jannat, li. Me li ti fou lor later, zame li fer kiksoz, samem la. Me selman dan ki lakaz? Dan sa lakaz la, sa bann bonn aksion ti ena lefe lor li, wi, non? Ti ena lefe. Li fou, ser frer, li pa konn nanye, li. Li konn tann kwi gato pou fer iftar, li asize, li fer iftar. Pourtan sehri li pa'nn fer. Namaz li pa'nn ale. Dan lazourne li manze. Me tanto li vinn asize, li vinn fer iftar. Ou pou pous li, li fou, li pena lespri. Malgre sa, Allah pou rekonpans li par jannat, wi, non? Ki nou bizin konpran ladan, ser frer, ser? Nou bizin konpran pli gran rekonpans ki ena, se jannat. Pena sorti de la, apre, li vinn trouv Allah subhanahu wa ta'ala ek so plezir. Pli gran rekonpans ki ena pou nou gagne, se trouv Allah subhanahu wa ta'ala e gagn satisfaksion Allah. Deziem, gagn jannat. Deziem, gagn jannat. Allah subhanahu wa ta'ala finn rekonpans sa ki nou, nou pe dir li lor later la enn fou, pou fer li rant dan jannat. Pourtan lor later ki linn fer? Me selman par ki? Par mem to ti fou, to'nn viv dan enn lanvironnman bann ki ena iman. To finn fer, sa bann bonn aksion finn fer lefe lor twa. Ser frer, ser, kan nou get lot hadith ki avek nou, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Muru awladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in sinin, wadribuhum alayha wa hum abna'u ashrin, wa farriqu baynahum fil madaji'." Ordonn zot zanfan pou fer swalat kan bann la finn gagn 7 an. Ordonn zot. 7 an, ale leve. Leve fajar. Tourne zot ankor tipti la, fer fre. Pa rant ladan. Pa rant ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, ser, dan sourah Taha, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha." Ordonn to lafami pou fer swalat e pran pasians lor la. Pou lev mo garson, mo tifi, mem li pran mwa 20 minit, ser frer, ser, fer li. Fer li. Ou pa'nn resi fer tahajjud, pa fer nanye, me lev li selman. Lev li. Ou pa'nn resi vinn dan premie saf, pa fer nanye, lev li selman. Sa li nou responsabilite antan ki enn paran. Kone parfwa, ant parantez, nou dir, ser frer, ser, mo pa resi konn fer diferans ant mo responsabilite ek sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn deside. Letan ou get mwa, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala kan finn donn mwa sa zanfan la, li finn donn mwa li kom enn responsabilite. Dan mo responsabilite, mo ena pou fer kwa? Mo ena pou lev li. Inn ordonn mwa sa. Laba inn dir mwa rekomande to gagn premie saf, parski ena gran rekonpans. Kone lefe ki responsabilite la apart mwa, personn pa kapav fer sa. Ser frer, ser, mo'nn kondane pou pran mo responsabilite, mo kit sa premie saf la. Get kouma li ete la. Si mwa mo pa lev mo zanfan, vwazin pou vini pou tap laport pou lev li? Kisannla ki bizin lev li? Si mwa mo pa lev mo madam, mo pa lev mo misie, mo pa lev bann zanfan, kisannla ki pou fer sa? Ser frer ser, o detriman de premie saf, ki mo bizin fer la? Mo bizin lev mo lafami. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, o donn zot laz 7 an. Ya Rasoulallah, be 7 an? Enn gran masjid kouma enn zanfan 7 an, imam finn fer takbir, li pa deryer avek so kamarad. Ou kone ki li pou fer dan masjid la? Ou kone ki drol? Kan ou fer salam, li dan sa saf la, ou pa pou dir ki li imam. Fodre li transpire pou ou kone, oh, twa. Se enn zanfan, ha. Oubien, be, zanfan la, zanfan la, ser frer ser, li kondwir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer khoutba, li pe fer khoutba. Enn zour de vandredi, Hasan Hussein radiyallahu anhu galoupe la, galoupe, galoupe, galoupe. Ant ki li pe galoupe la? Ant saf bann sahaba, li desann lor minbar, li mars desann. Li aret so khoutba, li desann lor minbar, li may so de ti zanfan. Answit, li get bann sahaba la, li dir, sertennman dan nou bann zanfan, enn fitna sa, enn tantasion. Li pa kapav tini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, dan sijda. Namaz faraz sa, namaz faraz, obligatwar. Allahu Akbar, li dan sijda. Ou pe atann? Bann sahaba osi ti atann. Bann atann. Bann res dan sijda. Komie dwa li pe lir koumsa? Kontign atann. Sa pou nou enn leson, nou pa kapav kontign atann akoz sela. Apre enn bon moman, Allahu Akbar. Sahaba size. Li fer salam. Sakenn gete, "Ya Rasoulallah, ki'nn arive, ou'nn fer enn long sijda kouma?" Ah, Hasan ti mont lor mo ledo dan sijda, mo pa'nn rod deranz li. Ya Rasoulallah, to dan namaz, nou deryer twa. To ti zanfan mont lor to ledo, to pa fer, to pa pous li. Li pa'nn rod deranz so ti zanfan. Wi, ser frer ser, ou dir mwa zanfan la vini, ena bann deranzman, et cetera. Sa se enn lot kiksoz. Me selman, lor laz 7 an, zanfan la so drwa pou vinn masjid. Lakoz sa nou bizin eklersi sa pwin la, inn dir nou laz 7 an, pa 3 an selman. Pa 3 an, pa 4 an. Parski si nou get li, ki li swa kote misie oubien kote madam, ki li swa dan enn leson, enn kozri, oubien le zour de vandredi, ena fer masjid vinn lakres. Sorry, nou pe dir li, hein. Li vini avek so ti baba, avek sa. Non, be touzour nou vinn ekoute, nou dan plas. Sa zanfan la, pankor ariv so laz pou amenn li dan masjid la. Ser, pankor ariv so, li so drwa sa zanfan la pou res dan lakaz e ou osi parey. Demin kan li gagn 7 an, pa so mama ki amenn li masjid. Kisannla ki amenn li masjid? So papa. Komie fi, madam vini, so garson avek li, kan fini to zwenn mama devan, hein? Kisannla ki pou kontrol sa zanfan la dan masjid la? Imazinn ou, papa la inn pran so garson 7 an. Kone enn papa kouma li ete, mashallah. Se bann kalite ki Allah inn met dan enn paran sa. Zanfan la ki li kapav enn larmwar trwa batan. So papa kouma vinn devan li, dir li, "Mo pale." Pourtan dan lekol, li enn profeser, li fer tou zanfan per sa profeser la. Me selman kan so papa paret devan li ki arive, li kapitile. To papa boukou pli gran ki twa. To papa vie. Li res trankil. Me pa to mem ki abitie fer bay dan lekol. Li res trankil. Imazinn ou kan papa la inn debout dan saf, li met so garson la. La 7 an, 8 an, 9 an, 10 an. Kot to fer namaz? Wi, mo pa vinn devan premie saf, dir mo la, mo dan kwin. Mo dan kwin. Mo met mo zanfan akote ar mwa. Ki li fer lerla? Ena li zwe la? Ser frer ser, murru. Marra, murru, vedir se enn roulman. Demin, samdi, dimans, si pa li'nn fatige, li pa'nn rod leve, ale, ok, enn kout to sape. De kout to sape. Me sinon, murru. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, "Wadribuhum alayha wa hum abna ashrin." Laz 10 an, bate aster si li pa vinn fer namaz. Ser frer ser, li posib, li pankor ariv laz piberte, sa garson la, sa tifi la. Mem tifi tou la. Laz 10 an, li pankor ariv laz piberte la. Laz 10 an, li pankor konpran ki pe dir dan namaz, li pou vinn zwe la. Me selman laz 10 an, to pa vinn fer namaz, pou bizin bat twa. Ou kone ki fer? Namaz, ser frer ser, ou pa fer par pasion, par plezir, par inn konpran sa. Namaz, li vinn enn kiksoz dan lavi dimoun. Se enn pratik sa. Kouma ou tann azan, to depi tipti, mo pa'nn rat enn namaz. Sa ki to pe dir mwa, li difisil aster. Parski mo papa touletan inn ansegn mwa sa. Namaz pas avan tou. Laz 10 an, li'nn konpran sa. Vedir 7 a 10 an, sa formasion ki li'nn gagne la pou res avi avek li aster par lord Allah. Me reget mwa, 7 a 10 an, ki formasion mo'nn donn mo zanfan? 7 a 10 an, ki formasion mo'nn donn mo zanfan? Depi sa hadis la, nou pe konpran, enn labitid ki nou'nn donn enn zanfan de 7 a 10 an, sa pou ena enn lefe dan so lavi toulezour, ziska li vinn gran. Parski namaz 7 a 10 an, answit larg li twa. Li pou kontign fer namaz par lord Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn enn de bann pwin ankor, se kwa? Se kan li dir, e osi separ zot lor zot matla. Vedir ki li swa de frer, de ser, oubien enn frer, enn ser, apartir laz 10 an, sakenn koumans dormi separe. Ser frer ser, de la nou pe trouv konsernan diferans de sex. Enn kapav dir, "Ou kone dan lekol, bann la koumans met sa size la la, okenn imam, okenn, pena nanye dan din ladan." Ou ki pe dir sa? Ou pa'nn konpran kan dir ou la, sa laz la koumans separ zot. Pourtan so prop frer, so prop ser sa. Me selman, depi sa laz la, fer zot konpran, mem enn garson, enn garson, zot pa kapav res ansam aster, zot bizin koumans separe. To dan mem lasam enn lot kiksoz, me selman to pa dormi pre kot mwa, parski dan somey nou pa kone kot lame lipie, kouma lekor enn dimoun li vire, li dekouver. Depi laz 10 an, fini koumans ansegn zot sa bann kiksoz la, pou montre nou, ser frer ser, laz 10 an, koumans koz sex avek ou zanfan aster. Get kot li ete la. E par lord Allah, nou konn sa hadis la depi kan la? Azordi nou, nou pe krwar ki bann la pou rod met sa dan primer, segonder, kifer letan zanfan la pou demande, "Pa, be 10 an mo'nn dormi kot bay, kifer to pe dir bay dormi enn kote?" Kouma to gagn 10 an, to osi papa pou koumans explik twa aster. Kifer papa ti separ twa avek bay, avek benn, kan zot ti gagn 10 an? Koumans koz ar zot, ser frer. Fer zot konn sa depi nou labous, pa depi labous bann non-mizilman. Pa depi labous so profeser. Non, papa pou fini koz ar twa lor la. Mama pou fini koz ar twa lor la, to bizin konn sa. Demin kan to pou ale, to pou konn limit la kote. Nou kontigne, ser frer ser. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone kom bann baz, se ki nou namaz, dan nou vivan, dan nou mor, zame ti existe enn kikenn kapav fer namaz pou enn lot. Pa existe sa. Pa vinn dir ou pou bak so sawab la pou li, si pa, pena sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de parol Ibn Abbas radiyallahu anhu, met li kler, "La yusalli ahadun an ahad." Personn pa kapav fer salat pou enn kikenn. Pa kapav, pa existe sa. Azordi ki nou trouv sa? Dan so vivan, li pa fer namaz. Kan li mor, donn azan dan so kabar. Apre, taler kan fer magrib, fer de rakat pou li. Koumsa, mwa, mo ena boukou aster. Mo koumans fer pou lezot. Mwa, sounat mo pe plonze. Aster li, mo pou bizin fer pou li. Si mo ti konn labaz ki to ti vivan, to pa ti vivan, namaz, sorry, mo pa pou kapav fer pou twa zame sa. Mo kapav ranplas to roza si demin to'nn mor. Enn madam vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir, "Ya Rasoulallah, mo mama inn mor e li ena roza, li pankor garde." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Si to mama ti ena det, to ti pou pey sa det la pou li?" Li dir, "Wi." Li dir li, "Be det Allah pli merit pou to ranplas li pou to mama. Donk to bizin gard sa roza la. To pankor tir to zakat, demin to'nn mor, mama, papa, mo tir zakat la pou twa, mo pran to kas, oubien mo pey li pou mwa. To pa'nn resi fer hajj, enn zour, inshallah, mo gagn kas, mo al fer to hajj. Me selman, mama, mo zanfan, kantite mo kontan twa, to pa'nn fer namaz dan vivan, sorry, mo pa kapav fer nanye pou twa. Fini. Mo kapav fer tou pou twa, me selman to namaz, zis to tousel ki kapav fer pou twa. Enn fwa ki to'nn ferm lizie, mo pa pou kapav fer sa namaz la pou twa. Sa li bizin ankre bien dan nou latet, ser frer. Pou ki kan mo zanfan pe rat namaz devan mwa, pou ki kan mo pe trouv mo bann fami pe rat namaz, kone personn pa pou kapav fer nanye pou zot aster. Ou kapav donn zot tou, si ou pa'nn donn zot formasion fer namaz, ser frer ser, zot pa pou fer kan zot vinn gran. Nou kontigne par nou dir, parmi bann regleman, ser frer ser, ki nou'nn amenn li dan enn fason, nou pa pou inplant li direkteman bann kondision, bann obligasion. Non, nou pran li bann regleman zeneral. Dan lavi pratik, kouma mo kone kan ler namaz pe vini, ki mo bizin fer? Ena ladan vinn bann kondision, bann obligasion, bann sounna. Me selman, dan nou lavi pratik, ser frer ser, ki bann kiksoz ki nou koumans fer, enn, tahara min al hadath. Ofet la, nou pou zis sit li avek enn de hadith, parski nou finn pran li dan le debi. Tahara vedir pirifikasion, hadath vedir enn aksion ki enn dimoun finn fer, swa finn cancel so wazou, swa finn cancel so rousal. E sa, par lord Allah, alhamdulillah, dan le debi nou ti fer, ki bann aksion ki anil wazou, ki bann aksion ki anil rousal. Donk, ariv ler namaz, mo bizin gete. Eski mo finn amenn enn parmi sa bann aksion la? Kifer? Parski hadith kler, la salata liman la wudu'a lah. Pena namaz pou enn kikenn ki pena wazou. Pena, pena, pena. Enn sel fwa, ser frer ser, enn dimoun finn fer enn namaz san wazou. Enn sel fwa. Namaz inn konte. Apar sa, sa lalwa la pa vinn pou personn. Se sahaba ki vinn apre dan Qissatul Ifk, konsernan Aisha radiyallahu anha, kan li vini an dernie, inn ariv ler namaz e li pena wazou, e li pena delo fer wazou. Ser frer ser, li pa pe kone ki pou fer. Li debout, li fer so namaz, li ale, li pena wazou. Kouma li rant dan Madina, li explik sa Leprofet, ayat konsernan tayamoum desann, apartir de la ki li al kone ti bizin fer tayamoum, me Leprofet pa'nn dir li refer to namaz. Li tousel ki'nn resi fer sa. Ser frer ser, sinon ninport kisannla lor sa later la, li pou bizin fer wazou. To pa kapav fer wazou, to fer tayamoum. Me li sa sahaba la, ayat tayamoum pa ti ankor desann. Se pou sa ki, dan sa moman la, li finn trouve nou namaz, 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 pena delo, mo pou fer li kanmem sa alor. Li pa ti ankor kone kouma fer tayamoum, lalwa tayamoum mem pa ankor desann. Apartir de la ki lalwa tayamoum desann. Or donk, ser frer ser, ki li swa wazou oubien rousal, inposib pou enn dimoun debout san sa de la pou fer namaz. Me la, ou dir mwa, be, li ase tro kler, li ase tro direk sa. Vinn lor lot hadith enn fwa. Non. Relir li bien. Pena swalat pou enn seli ki pena wazou. Nou tou fer wazou. Wi. Ser frer ser, fer wazou avek fer wazou kouma Leprofet inn ansegne, se de. Parski ou get mwa, dan ler travay, kan mo al mo zohar, kan mo fer masa, fini la, kan mo fer masa, atansion, mo seve sifone, mo pena pegn ar mwa. Lame la, ankor lizie ferme tou pou li pa get sa aksion ki li pe fer la. Ou kone ar ki ou pe zwe? Ou pe zwe avek ou prop namaz. Ou pa pe anbet personn la. Oubien, si li'nn fer li isi, bien, ser frer ser, letan ou get beta so latet, zel. Pena nanye kont okenn kwafer, kont okenn so zel, nanye la, hein. Me selman zis pou nou konpran ki lalwa dinn li vinn kom swit. Ninport ki kiksoz ki anpes delo gagn avek to lapo, to wazou pa pou konte. Personn pa zwenn mwa deor, demann mwa konsernan tintir lor zong kouler maron, konsernan tintir seve, pa zwenn mwa. Parski Garnier kan inn fer sa, Swarovski kan finn fer sa, li, li kone ki prodwi li'nn met ladan. Ou al get ar li aster. Lalwa dinn dir nou, sa ki ou met lor ou latet, oubien lor ou lapo, oubien lor ou zong, si li anpes delo rant, tous ou zong, tous ou lapo, tous ou seve, ou wazou pa'nn konte. Sinp. Dan kote dinn, sinp tou nou pou kapav reponn ou. Nou pa pou kapav definir ou, ou kapav servi Garnier, lot mark la, non, parski sa nou pa pou kapav dir ou, ha. Parski bannla ki kone ki prodwi zot mete ladan. Ou kone kifer nou pe bizin presiz li? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, parmi bann pinision ki enn dimoun gagne dan kabar, se kan sa anz la pou pran enn fwet, pou fwet sa dimoun la, ki so kabar ranpli avek dife, li perdi konesans, kouma li repran sans. Li dir, "O Allah, be ki mo'nn fer?" Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Sertennman to'nn deza fer enn namaz, to pa ti ena wazou lor twa." Ki sa dimoun ki pou rant dan masjid, oubien li pe asize lakaz antan ki enn fi, antan ki enn madam, ler azan done, ou trouv li net leve, Allahu Akbar. Ou krwar enn dimoun pou fer sa? Oubien li pou al fer wazou la? Li pou al fer wazou la. Donk, problem la kot vini alor? Pa li'nn kit laksion de wazou, me selman wazou ki li'nn fer la, se pa enn wazou ki lalwa dinn finn ansegne. Nou kontign, ser frer, ser, tahara depi najasa. Najasa parey, alhamdulillah, parmi bann kiksoz ki nou finn pran, vedir tou bann kiksoz ki apel malprop. Nou dir bien ki apel najas, dan kote dinn. Parski azordi, mo gagn gin ar mo linz, ki'nn arive? Kari'nn tom lor la. Be, kari malprop, sa ki to manze alor. Ena dimoun koumsa, "Ayo, mo'nn fek fini kwi la, mo pa kapav fer namaz ar sa linz la." Kisa ki'nn dir twa sa? Lakoz inn gagn masala lor la, to pa kapav fer namaz ar sa rob la la? Ser frer, ser, sa ki lalwa dinn inn dekrir kom najas, pena personn pou kapav sanz li. Ou linz inn transpire, ou linz inn gagn kari, ou linz inn gagn lapousier, inn gagn labou, sa se enn lot kiksoz. Ou enn tipe amani, me selman ou pa pou kapav dir ki ou linz pa permet ou fer namaz. Parmi bann kiksoz ki apel najas ki finn definir, ser frer, ser, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir a enn madam ki finn et afekte avek istihada, vedir bann zour ki so hayd termine, li kontign gagn disan. Li kontign gagn disan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Lav sa disan la de twa e to fer swalat. Faghsili anki dam wa salli." Sa pou montre nou ki enn parmi bann kiksoz ki apel najas, se disan de hayd. Donk, sa kan li gagn dan linz, pou bizin lave. Sannla pou bizin lave. Sa pe montre nou ki bizin anlev tou bann ki finn definir kom najas dan dinn. Nou anvi konn najas, ser frer, ser, alhamdulillah, retourn dan bann leson ki nou finn fer presedaman, nou finn ansegne sa 10 kiksoz ki vinn kom najas dan dinn Islam. E parey koumsa mem kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir konsernan mazi, yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, ki li lav so parti prive konpletman. Mazi se kwa, ser frer? Se sa ti delo blan ki sorti lakol depi parti prive enn misie, oubien mem madam, oubien mem madam, kan li finn fer enn panse ki finn fer li gagn enn plezir, enn gout oubien sa koumans koule. Sa ki apel mazi. Sa bout la, ser frer, ser, li pa kas ghusl. Parfwa, li kapav mem vinn kan enn dimoun finn lev enn kiksoz lour. Me mazoriterman, li vinn kan dimoun la finn pans bann panse ki fer li gagn plezir, oubien li'nn zwir avek so misie oubien so madam, sa finn fer enn gout delo blan sorti ki lakol, li'nn gagn dan so linz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Lav to parti prive konpletman." Vedir pa lav zis to parti prive, non, konpletman dan to parti prive to bizin lave. Presiz li bien, dhakarahu wa unthahu. Le parti la konpletman li bizin lave. Answit, to grat to linz e to al fer. Sa pou montre nou ki mazi li najas. To anlev li, to kapav al fer namaz. To anlev li, to kapav al fer to namaz. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, kan enn kikenn parmi zot vinn masjid, ki li vir so de soulie e li gete. Ofet, a set epok la, li ti koumsa. Alhamdulillah, aster, dan nou bann masjid, nou gagn bann plas, nou gagn bann stand. Dir nou fini kit nou savat la, nou vini. Me dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir ou vini, ou net devir ou savat. Ou gete si pena najasat ladan. Si pena kit malpropte, si ena, ou net sorti, ou rap li anba avek later, ou met savat la, ou met swa, ou rantre, ou fer namaz ar sa mem. Ou fer namaz ar sa mem. Me selman le pwin isi, se kwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si li trouv malpropte, ki li eswiy li avek later e li fer swalat avek sa. Vedir, lefe ki mem dan soulie, sa ki apel najasat, ser frer, ser, sa dimoun la bizin anleve. Ki li swa alinteryer so linz, kouma hayd, oubien pou sa sahaba konsernan mazi, oubien alexteryer so linz, kan il s'agit de nadjasat inn gagn lor nou linz, ser frer ser, nou pou bizin anlev li. Apartir de la, nou ouver enn ti parantez. Li kapav vinn enn fasilite, ser frer ser, pou ninport kisannla. Kan nou pe koz konsernan bann regleman, se hadith raporte par Aisha radiyallahu anha kan li dir, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe fer swalat avek nou lihaf. Lihaf. Lihaf se kwa? Ofet, se enn molton. Enn molton. Oubien dan enn lot fason, lihaf se osi enn linz ki enn personn anvlop li avek sa ki li lao so desi, e desou, vedir anba, se linz andan ki tous so lekor. Sa ki nou apel underwear. Konpran sa hadith la bien. Parey kouma kan nou pran parol Anas radiyallahu anhu, li dir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe kouver nou avek nou molton e nou ti pe fer swalat avek sa. Kone ki pe dir nou la? Pran li bien, ser frer ser. Nou ena nou underwear lor nou. Mo pran enn dra, enn molton, mo net zet li lor mo lekor, mo kouver mwa bien. Vedir sa ki apel mo awra kouver, eski mo gagn drwa fer namaz avek sa? Larepons, wi. Mo gagn drwa fer namaz avek sa. Kifer mo'nn pas lor hadith avan la enn tigit vit, parski mo'nn fer enn erer, mo'nn met pa ti pe fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Donk, koriz li bien, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Ser frer ser, nou redir. Demin, pou mo konpran, fer koumadir mo ena enn gran linz lor mwa. Sa misie la ena zis underwear lor li. Li pas li, vedir li pa'nn met enn ves, li pa'nn met enn pantalon, nanye. Eski li gagn drwa fer namaz ar sa? Wi, li gagn drwa. Li pa transparan, definitivman. Li pa transparan. Me selman, ena zis so linz ki kol avek so lekor alinteryer. Eski li gagn drwa? Wi, ser frer ser, ki li swa pou enn ser, li finn met sa kalite linz la, oubien pou enn frer, tan ki li pa transparan. Lor mo lekor, ena zis linz ki kol avek mo lekor. Answit, mo'nn zet enn gran linz lor mwa, enn dra, enn molton, ki li pa pou ouver. Mo'nn kouver mwa bien avek sa, ser frer ser, mo gagn drwa fer namaz avek sa. Pa bizin rant dan plis detay, me pran li koumsa. Enn, ena enn linz ki tous mo lekor, ki nou apel underwear. Apart sa, mo pa'nn met pantalon, mo pa'nn met t-shirt. Mo net pas enn gran thawb lor mwa, enn gran kourta lor mwa. Mo gagn drwa fer namaz ar sa? Wi, mo gagn drwa fer namaz ar sa. Mem pou enn ser, li fer sa aksion la, ser ser, wi, ou gagn drwa fer namaz avek sa. Fodre pa mo panse, vedir kan mo'nn met mo jilbab dan lakaz, mo oblize remet mo rob, answit la mo zet mo jilbab lor la, answit la, non. Sa ki ena dan din, lefe ki mo ankor dan mo lakaz e li pa transparan, ser frer ser, ou gagn drwa fer namaz dan sa fason la. Vedir nou pran li kom enn dernie lexanp, mwa misie. Vedir sa frer la, kan li'nn leve pou li fer so de sounna fajar lakaz, li net zet enn linz lor li, li net debout, li fer so de sounna. Answit, lerla li bouze, li met so t-shirt, li met so pantalon, li sanz so thawb, li met enn lot oubien li met so semiz, lerla se moman la li vinn fer namaz. Me to'nn fer namaz koumsa lakaz sounna? Wi, me ki ena? Anas radiyallahu anhu ti dir, li'nn dir ki dan lepok, kunna, sertennman, kanat, kanat vedir enn lepok. Dan enn lepok, Profet sallallahu alayhi wa sallam, ala ahdi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nalbasuha wa nusalli fiha. Nou ti pe kouver nou avek nou molton e nou ti pe fer swalat avek li. Lefe ki li finn montre nou, ser frer ser, donk lapermisibilite li la. Parey koumsa mem. Kan nou pe dir parmi bann linz ki nou kapav, ser frer ser, se parfwa enn kestion kapav vini oubien enn dout dan latet, sa linz ki enn misie inn apros so madam oubien enn madam inn apros so misie, sa linz ki lor li la. Kan inn fini, zot inn al fer rousal, azan inn done, eski zot gagn drwa fer namaz ar sa mem linz? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, kouma raporte par Muawiya, finn demann so ser Umm Habiba. Umm Habiba, se kisannla? Se epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. So frer demann li, vetman ki le Mesaze d'Allah ti pe gagn relasion avek li, an portan sa vetman la, eski li ti pe fer swalat avek sa? Li finn reponn, wi, si li pa ti pe trouv okenn kiksoz mal lor la. Vedir si dan lor linz la, pena mani, pena mazi, pena nanye, si ti ena, li grat li, li tir li. Answit, li refer namaz ar sa linz la. Zis pou mwa konpran ki demin, ser frer, ser, kan enn frer, enn ser, vedir enn koup inn gagn relasion, sa linz la pa vinn sal, sa. Sa linz la zame vinn sal. Ena dimoun li panse, ayo, inn gagn, vedir, met dan sa la, tir enn lot semiz pou mwa. Zame. Sa linz la, li kontign res prop, tan ki si pena nanye lor la. Si finn gagn kiksoz lor la, ou grat zis sa bout ki finn gagn kiksoz la. Se pou sa ki dan prosin hadith, nou trouv ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn personn finn demann li, "Eski mo kapav fer swalat avek vetman ki mo ti mete kan mo ti apros mo madam?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam reponn li, "Wi, exsepte si to trouv kiksoz lor la." Vedir, ena sperm inn gagn lor la, oubien mazi inn gagn lor la, si to'nn gagn li, alor to lav li e to fer namaz avek li. Vedir, linz la ankor prop, wi, non? Kit twa mani enn kote aster. Parski ena dimoun, ser frer, ser, enn waswasa kapav vinn avek li. Isi, imazinn nou a ki pwin la. Me ena frer, ena ser kapav gagn waswasa ki mem si inn arive, li'nn al twalet, li pou bizin sanz linz. Si inn arive, li tous avek enn, li pou bizin sanz linz. Zame ti koumsa dan din. Atansion ki Shaitan gagn mwa dan lot kote, mo pe egzazere sett fwa la. Parski si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa sahaba la, si to pa trouv nanye, si to trouv li, si to pa trouv nanye, to fer namaz twa. Me si to trouve, lav li. Lav sa bout la. To'nn lav li, linz la revinn prop ankor. Linz la revinn prop. Li pa'nn dir li lav linz la konpletman. Li pa'nn dir li lav linz la konpletman. E parey koumsa mem, ser frer, ser, laplas ki nou fer namaz aster. Laplas ki nou fer namaz, li bizin plas prop. Kan nou pe dir enn plas prop isi, lwin de najasat parey. Semin, kapav fer namaz lor la. Be, konbien larou loto inn pas lor la? Be, larou loto pa fer enn plas vinn sal, sa. Kan nou koz sal isi, nou pe koz ki sal? Sal ki najasat. Vedir ki lalwa din rekonet li kom sal. Kan nou pe dir sal, ser frer, ser, ou kapav rant kot mwa. Get li bien la, hein. La, pran depi la ziska lor siziem laba. Kan ou rant kot mwa, sa bout la la, sa mo musalla, mo prayer room. Vedir tou mo bann sunna, mo vinn la, moket tou, netwaye, parfin mem misk. Toulezour netwaye sa. Ser frer, ser, li posib ki namaz ki mo fer ladan pa konte. Demin, ou'nn sorti an fami, ou'nn ariv Plaine Sans Plagne, ou'nn ariv Goz, ou'nn ariv swa kot sa, inn ariv ler Zohar, met loto la, met enn dra devan, nou ouver enn dra anba, nou fer namaz, ou namaz konte ou? Bann inn fer lor filao, swazi, bann inn fer, pou zot konte. Mwa, get kouma mo'nn bien gard sa. Wi, to namaz pa konte. Kifer? Parski plas kot nou fer swalat la, li bizin prop. Ou pe rod dir, Goz pli prop ki kot mo moket ete la? Ou pe rod dir, Swazi pli prop ki sa? Wi. Kifer? Letan ou pran anpanter, ou get sa bout terin la. Ser frer, ser, mo'nn rant dan terin mo frer. Konbien dimoun koumsa? Kone kan dir li prop, li pe koz lave li. Mo terin terminn la. Mo manze mem parski mo ti frer sa, li pa pou kapav dir mwa nanye. Samem ki dan din nou apel ardul maghsuba. Mo'nn pran li pou mwa. Mo al met mo musalla ladan. Et sir, tou namaz ki ou pe fer ladan pa pe konte. Regard, get mo lakaz aster. Pa dir mwa ou bouz musalla. Li reste ki kiksoz ki pa pou ou la. Me selman le pwin se kwa isi, ser frer, ser? Laplas ki nou fer namaz, li inportan dan din. Pa net vini, zoli moket, zoli musalla. Non, li pa koumsa. Demin ou kapav ginn dan sa plas la, me selman namaz la pli konte si ou ti vinn dan sa plas kot mwa, mo'nn montre ou la la. Mem ena so aircon, mem so moket, mo'nn rant dan terin ki pa pou mwa, mo'nn fer sa plas la. Ser frer, ser, okenn namaz ki nou fer laba pa pou konte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou dan Souratul Baqara, "Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal akifina war rukka'is sujud." E nou ti komann enn lord sa, ti donn Ibrahim alayhis salam ek so garson Ismail alayhis salam, pirifie mo lakaz. Pou bann ki pou vinn fer tawaf, pou bann ki pou res itikaf e pou bann ki pou fer roukou sijda. Nou pran li alafin, roukou sijda vedir pou bann ki vinn fer namaz. Nou kile pou bann ki pou res itikaf. De la nou pe konpran ki itikaf se pa zis dan lepok Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann avan osi ti pe res itikaf, answit pou bann ki fer tawaf, pirifikasion isi, vedir netwaye, pirifikasion osi, ser frer ser, sa kiksoz la li halal, pou ki kan mo pe fer roukou sijda, sa terin la, mo'nn gagn li dan enn bon fason. Donk, laplas ki mo fer sijda, ser frer ser, li inportan. Eski se enn plas pa zis prop, lapropte osi, lapropte leker, lapropte linz e lapropte de laplas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, si inn arive demin, nou finn oubliye. Mo'nn rant dan namaz, mo kone mwa, mo linz ti sal. Letan mo'nn rant dan namaz, mo'nn bliye. Mo'nn fini fer namaz. Mo'nn fini, mo'nn fini. Mo ena pou refer namaz? Non. Kone refer namaz ki ou'nn fini fer, ena bann lalwa presi lor la. Pa lakoz ou dire, imam inn dir mo pa'nn konpran, oubien mo pa'nn bien konsantre, kase, kase, kase. Allahu Akbar. Li refer ankor de rakat. Ki ti a? Ser frer ser, dan din li pa vini koumsa. Si ou'nn koumanse, ou bizin kontigne koumsa, master. Imam fini fer salam. Li fer tro boukou erer, Isha la, non? Li te konn li rant dan enn soura. Ayo, mo refer mo Isha, mwa. Pa perdi ou letan. Pa perdi ou letan, pa konte, a. Pou refer namaz dan din, bizin ena enn lalwa ki dir ou refer namaz la. Vedir ena bann spesifikasion ki vinn dan ou sitiasion. Me pa ou, pa nou ki desid pou refer namaz. Demin, dan mo'nn fini fer namaz, ser frer ser, ti ena malpropte lor mo linz, lor mo lekor, mo'nn bliye. Si ou'nn fini, ou pena pou refer namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn zour kan li ti pe fer swalat avek nou, kouma raporte par Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, li dir pandan so swalat, li finn tir so de soulie e li finn met li dan so kote gos. Kan bann dimoun finn trouv sa, zot osi zot finn tir zot soulie. Ofet, ki'nn arive sa zour la, ti pe fer li an plin er, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so soulie dan so lipie, fer so namaz. Bann sahaba osi inn debout parey. Dan namaz, Leprofet inn tire met li dan so gos. Par deryer, bann la ki fer? Bann la fer parey. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer salam, letan li vire, antan ki enn imam, li bizin vire, li get so bann musalli. Li trouv tou sa bann dan gos. Li dimann zot, ki finn ariv zot? Kifer zot finn tir zot soulie? Bann la reponn, nou finn trouv ou tir ou de soulie e alor nou osi nou finn fer parey. An pasan, nou dir, ser frer ser, get ki apel swiv Leprofet. Zot pa kone zot, me selman si nou Profet pe fer sa, bizin ena nou dibien ladan, wi, non? Zot fer li. Zot fer li. E get presipitasion ki zot ena dan namaz la mem, zot fer li. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril alayhi salam finn vinn kot mwa e li finn inform mwa ki ti ena malpropte dan mo soulie. Alor mo finn tir pou mwa. Vedir kifer zot finn tir pou zot? Pou mo tousel ki ti ena. Dan namaz, Jibril alayhi salam vini, "O Muhammad, dan to soulie ena sa, tir li." Li'nn tire. Vedir li, li'nn konn sa par wahi. Zot, mem si ti ena, zot pa ti kone, zot namaz ti pou konte. Donk, si demin inn ariv nou sa dan sa fason la, ser frer ser, se nek apre namaz ki kan nou pe ramas nat, nou pe ramas dra, kan nou finn sorti, letan nou gete, ya nou al trouv ena malpropte isi, ya nou al trouv malpropte anba. Pa ti kone. Kan ou pa ti kone, carry on. Pa ale nou al laba nou refer Zohar. Non. Si pa ti kone, ser frer ser, li kontigne. Dernie bout ki avek nou pou azordi, ser frer ser, se konsernan awra. Vedir kan nou pe al fer namaz, nou bizin konpran nou awra. Pou azordi, nou pran li zis kom enn introdiksion. Lot semenn, inshallah, nou pran li, vedir avek bann pwin konsernan misie, madam, e sirtou pandan namaz. Vedir kan nou pou koumanse, inshallah, lot semenn, nou pou koumans direk avek masala la. Ki masala? Eski awra, se enn obligasion oubien enn kondision dan namaz? Ki diferans li fer? Ki diferans li fer? Si li enn kondision e ou awra pa'nn kouver, ou namaz kas anplas. Pa pe tro konpran, pa pe tro konpran, mazinn wazou. Ou dan dernie rakat Isha. Dan attahiyat, ou pas ler, ou wazou kase. Kouma ou fini pas ler, imam fer salam. Ki ou oblize refer? Ou oblize refer namaz la, wi, non? Kifer? Parski wouzou se enn kondision. Sa ki bann savan amene. Eski awra se enn kondision? Parski mwa, kan mo al dan roukou, Allahu Akbar, ou trouv tou la ar mwa. Kouma fer nou trouv sa? Ou trouv tou la. Or sa, si ou'nn arive, ou pe rant an retar, letan ou get li dan roukou la. Plito ou al fer namaz laba. Parski tou, sorry, non, nou pa pe dir, lwin de la. Me selman se enn realite ki nou viv li, ser frer. Letan ou get sa garson la fer roukou, fer sizda, be, ki taybas to mete? Ki t-shirt to'nn mete la? Mo pa pe konpran. To'nn vinn fer namaz la? La mo pe konpran kifer sifon sal retourn dan figir pou sertin. Parski kouma to awra deor, ki'nn ariv to namaz? Kase. Li grav, ser frer. Ou kone kifer li grav? Letan ou get mwa, mo'nn rat rakat fajar. Mo'nn rat rakat mwa. Letan mo rantre, mo trouv sa frer la devan mwa koumsa la. Vedir li'nn lev avan mwa pou fajar, wi, non? Mwa, mo pa'nn resi fer sounnat la. Li'nn resi fer so sounnat par Allah, wi, non? Vedir li pe fer zefor la, wi, non? Li fer sa zefor la dan ki ete selman? Dan vid. La ki nou sagrin li. La ki nou sagrin li. Ou kone, li pa'nn, on dirait, bakle. Non, non, non. Li'nn leve so fajar, mashallah, li'nn vini. Me selman get lignorans, get shaytan kouma rod nou, ser frer. Shaytan rod nou par ki ete? Par fer nou pa aprann, afin ki atak nou par lignorans. Shaytan rod nou par ki ete? Par dout, afin ki nou kit sa ki bizin fer. Shaytan rod nou par ki ete? Par pasion, afin ki nou swiv nou pasion, nou pa fer sa ki bizin fer. Sa bann trik shaytan. Parmi bann ki vini, se kwa? Li fer nou pa aprann. Li atak nou par lignorans la, lerla. Letan ou gete, enn kondision, ou kone ou pa kone, ou namaz pa pou konte aster. Donk, ser frer, ser, lakestion de awra. Ki vedir awra? Al-awra, al-khalal wal-ayb fi shay. Al-awra, dan langaz arab, li vedir mankman oubien defayans dan enn kiksoz. Sa awra. Awra pa vinn direk lor lekor dimoun sa. Lemo awra vedir enn mankman, enn defayans. Awra, par exanp, kan nou retourn dan soura 33, soura Ahzab, kan bann ipokrit dan Madina, zot pa finn rod ale, ki zot dir? Inna buyutana awra. Nou lakaz awra. Vedir nou lakaz ena mankman, noumem nou bizin res la pou protez li. Nou lakaz ena mankman, nou bizin res la pou protez li. Zot servi lemo awra, vedir ena bann defayans. Me kan nou pe koz awra dan kote din, se bann parti dan nou lekor, ki li swa enn zom oubien enn madam, ki oblize et kouver. Oblize, oblize. Sa ki nou pe koz awra. Lemo awra, ser frer, ser, vedir enn mankman, enn defayans dan ninport ki kiksoz. Me selman kan nou pe koz li kote din, nou pe koz lekor insan. Bann parti ki oblize et kouver. Ki li swa pou enn misie, pou enn madam. E sa, ser frer, ser, nou dir bien, la, sa ki avek nou, nou pe koz sa ki bizin kouver dan swalat, dan namaz. Kifer? Parski awra, li vinn dan nou lavi toulezour. Sa ki mwa, antan ki enn fi, mo bizin kouver devan mo papa, avek devan mo kouzin, avek devan mo bofrer. Demin mo'nn marye, antan ki enn madam, devan mo misie. Ki pa, sa. Vedir awra li diferan, wi, non? Awra li diferan. Kan nou pe koz awra isi, ser frer, ser, nou pe koz lor misie oubien lor madam, parski kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 7, soura Al-A'raf, "Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid." O zanfan Adam, anbelir, pran zot lanbelisman pou sak namaz. Lanbelisman isi, ser frer, ser, se pa bann kiksoz ki zoli, vedir kouver zot awra pou sak namaz. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim, Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, se a lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok jahiliya, ena ti pe vinn fer tawaf san linz. E sa li koni dan lepok jahiliya. Zot vinn fer tawaf ni. Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, namaz, to pa vinn fer dan sa leta la. Donk, ena enn parti dan to lekor ki minimem bizin, oblize, oubien li vinn enn kondision, to bizin kouver li kan to fer namaz. Inshallah, ser frer, ser, lot vandredi nou kontign. Vedir nou koumans avek awra e nou kontign avek bann detay ki atase avek li. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.